Sa Shisian Pan kador bash nong mola meliang East Giant Hills, lingba uba apmon pachang rangba shnong, kakot kawers ngobha ya kipat ba nong wan Shanghai na keleng, banwan sakhi ya kajing penram Christmas, kibalanang kampun pu penpiang bat pentaba, kaban sedang nadu kepuar san baje janmit jong kakat pra trik nok pra arjar arpesaw, hadu kalai tarik ukelalingkad arjar arpesan. Kashnong mola meliang kebadan hapadang jong ke distrik, kadai kabalapau bah, na kabenta kajing sedang ya kajing penjer ngampan, bat kebadan ha kekerdan bakerpang, kum kadolunong, hapadang kijaka ti doyong, menta kekentiru, kelapan krek ban penpu penpiang, bat pentaba da kajing penkrek Christmas, haringkat kajing kular ban penkemennya kinong wan Shanghai, ngobha na keleng kiban wan sakhi ya kane kajing itenan. Baro kilenti surok jong kani kashnong, kindap da kajing pentaba bat kiban pensengotenat shibun, kamtam nakabenta ki long ying long sem, ki paralok parajor bat ki wepan, ki bawan ban sakhi ha kini kisingi lekmen Christmas bat senam thamai. Haka arpesaw trik nok pra, kindan ru ki nong tem nong ruwai ki bakentup ya kekenhun tem bapau nam, ka magnificent obsession na juwai, ki ban penkemennya ki patba ki bawan Shanghai syaka ni kajaka. Ki jingra ke lekmen kin beteng ru da ka jingruai gospel hak arpesan trik nok pra, kaban sedang nadu kepuar Henry baje janmin. Haka ni kasingi en wan ya shimbenta da u DJ Wanshan bat u guest artist u elat mitre dekar, kaban pen ki mensim bat kentiu ya ka mensim jong ka jinglek men Christmas.